はい、営業さんこれで、ははい、わかりました。Okay, And, so and one more update, Rigo. Me and Monish, we have an unavoidable meeting at 11:30. We will just go there, have a discussion point, and come back within 10-15 minutes. okay. Till then, Khizar will be there. Okay, so please tell me the time again. Sorry. Yeah, 11:30 to 11:45. 11:30. Okay, 11:30 means okay, 30 minutes in 30 minutes, right? In 30 minutes, yeah. Okay, okay. Khizar will be there. I'll join. Me and Monish will jump back immediately after that. Sure. Okay. Thanks. Yeah. Kaiser already. Yeah. Actually, Is here. very important meeting, so we cannot miss that. Sure. Oh, no problem. No problem. Yeah. So this is being recorded, so you don't have to worry about it. Okay, Kaiser. So Kaiser is existing now. Yeah. Kaiser is here. He's here. Yeah. I am existing. Yeah. Just sometimes you leave and you leave. Yeah, on to some other call, and I sometimes don't notice it at all. So. Yeah, the SRE team sometimes contacts me for production issues. That's okay, why. But you put comment on chat box with like something. So you need to leave. Yeah. Yeah, okay, I know. No problem. I will not leave when Amit and Monish are. Okay. So I usually focus on translation as always in the discussion in this session. So maybe I won't be conscious. I won't notice. Yeah. Sure. I will. I'll take care. No problem. Yeah. I will. You are present. That's fine. Yeah. 南條さん、すみません。そんなわけで、一応30分後に、大事なようで、アミットとモーニッシュは抜ける可能性が、抜けて、30分にすぐ戻ってくるということなので、その間は、カイザーが、メインで聞くことになると思いますが、全然、もうそのまま進めてもらって大丈夫です。はい。はい。よろしくお願いします。あと説明してないのって、入国管理？この前もらったリストをちょっとまだあの時は見たんですけど、どっかちょっとすぐに見られないんですけど、中で結構いろいろあったと思うんですけど、オリゴ顧客管理の中でないものってまだ結構あったのかなとちょっと思ったんですけど、知らない機能みたいな。重要性なのか、それともこれそう。配信設定もやりましたよね、代理店の。データの研修もやりましたし、受注管理系。天満キットとか、この辺はでもストックの別のやつですね。それと入顧客管理か、まだ先に天満キットとかそっちやった方がいいですかね。OEM。顧客管理の中の OEM の説明をさっとしといた方がいいですよね。そうですね。ちょっと OEM は割と私の中でもぽやんとしてるので。はい。Okay, so Mik-san will explain OEM section in Oligo CRM system. じゃあすいません。よろしくお願いします。顧客の中のここのユーロフィンがうちの通常のがで、それ以外の方は全部 OEM になります。なるほど。So Eurofin includes all customers. However, other folders mean OEM companies.
という Sorry, こと。 abbreviation of OEM? No. So in Oligo CRM system, there are a lot of folders, and one is customer, and the other is distributor. And in customer folder, actual customer is in Eurofins folder, like this. Okay. Yeah. However, there are other kind of folders are existing, and they are an OEM companies. Okay. Mhm. Okay. So not a distributor, just. Okay. はい、Gene Design Company and 何か特徴みたいなのはあるのかな。ここですね。So specific feature is in the billing to area、でそこにはファックス、それもファックス、これ代理店みたいな設定があるん。そうですね、代理店みたいな感じで連絡をしてます。So受注連絡だから、order information is also sent to this company. So that is turned on in the light area of billing to. So you can see a facsimile. That means the information is sent via facsimile. It's like it looks like a distributor's case. But the OEM also receives order information facsimile. で、ここの中に入っているお客さんで取り組むと、価格とかもそれぞれ、請求先とか価格とかも、ユーロフィンの通年と同じように設定ついています。So this property has billing to configuration, upper part, and shipping configuration in lower part. So each of configurations has one configuration for each. So this is billing information. で、なるほど。はい。価格も。This is for price. Yeah, the special price is set in this configuration based on the base purification tab here, and これなんか設定されてますね。25 yen each for salt-free 6 to 49 lengths of base. So others are also set here. So samely the 就職とかもかな、もうセットされてるってことですよね。そうですね、同じように。In the same way, designators are also configured here, if needed. Okay, this. And this is Oligo, and the sequence, nothing. GSY, nothing. So this is only for Oligo products. はい、ありがとうございます。This is for Danaform OEM company. 同じように。In the same way as the previous company, the billing to is set in upper area. However, in the lower area, the shipping is not set here. Just only a billing configuration. And no sequence GSY
configurations are set. OK、ありがとうございます。ほとんど一緒ですよね。作りとしては OEM の作りとしては。はい。感じですが、This is 船越OEM company as well. この辺は一緒ですね。請求。請求。一緒なんですが、純デザイン以外は、ちょっと価格設定が別で持たれてて、それは私たちでは触れない。なるほど。So, gene design price on gene design is set on this application, the Origo CLM. However, other OEM companies like Dana Home and more, they have a different price. They have different price tables. However, they are not configured in this Origo CRM application. So, yeah, they are done in other applications, but we don't know where and how. 特にこっちなんでしょう、受注家側では何もその価格に関してはこういじる、はい、っていうことですね。はい。そう、はい。どうぞ。はい。はい、じゃあ、So, order processing department doesn't treat prices for OEM prices except gene design. So nothing here. No price table here. はい、了解です。で、ここの中に作られたユーザーで取り込むと、取り込んだときに受付の番号がここが変わるんですね。これは何ですかね。管理この管理番号はあれですよね。この中での受注番号ってことでいいのかしら。違うか。そうです。で、ジンデザインからの受注。で、ジンデザインで取り込むと、ここの OEM タイプがジンデザインになって、なるほど。普通はオペロンなんですけど、はい。これは通常のですね。はい。で、OEM は、はい。デザイン書いて、で、OEM の種類によって違うんですけど、ここに頭になんかついたり、その OEM によって、なるほど。受注番号も変わる。あとのその17なんちゃらの方は特になんか規則性があるんですけど、なんか頭文字みたいな、イニシャルのなんかアルファベットみたいなのが変わる感じですかね。そうですね。基本的にイニシャルは変わるって思っといてもらえば、本は。わかりました。じゃあそうですね。So now you can see at the left area the G plus number. So number means order ID in JP OMS, and the G is added. So that initial alphabet means OEM user, order from OEM user. So this is an order from OEM user. This case is by Gene Designs, and so you can see the OEM in the middle of window. So and kana is added in Japanese. So you can see the Gene Design in kana. So when the OEM user places an order, that area OEM type, select Gene, the OEM company's name. So this case is a Gene Design. So that's the difference. And please compare it with usual order, general order. ちょっと上の。はい。So this is a general order. So in this case, just the OEM type is written with operon
Operon. Operon means Eurofin, the same, and so this means just a general order from general customers. So the difference is at the OEM type. そんな感じかな。うん。ありがとうございます。まあそこで見分けるって感じですね。そうですね。これ処理の仕方は一緒なんですか？その取り込んでって。いや、ここが若干違うところで、ああ、なるほど。これはそれぞれ OEM によって違うんですが。あ、取り込むのを見たいですか？なんか大きく違うのであれば、まあなんていうか OEM の方はどうやってその受注するのっていう疑問はあるんですよね。同じように ODB で受注するのかどうかっていうところからわかんないというか、まだ全然アイデアがないんですけど。でもこの受注システムで受けて受注システムを撤去する方向でいるんであれば、それももちろんまあ ODB でやってくる可能性はありますよね。通常の業務ではでもその各 OEM によって違うやり方のやつをそれぞれの、受注家さんが皆さん処理してるってことですか？それともそれ基本的には自動？いや、そもそも自動っていう全部メール注文なので。すいません、総理です。そっか、e コムじゃないのか。じゃないので、全部メールの中身というか、メールを見て判断して、正しい、それに沿った処理をしています。そうですね。メール注文っていうのはメールの文面にあるんですか？それともExcel とかのシートに書いてもらったりとかもあるんですか？それも OEM によって違うんですけど、新デザインの場合は、こうやってきます。ちょっとじゃあここで説明します。And the case of OEM order, so it comes from via email basically, and so in this case, biopharma, gene design, and so the customer of gene design send an email for an order like this with attached Excel order. Thank you. Excel order sheet. Order sheet like this. Yeah. So you can see the ID number left side, and oligo's name in B column, and C column sequencing is placed, and D it's a OD かな、and the purification is in E column. If the okay, no problem. So これフォーマットはこんな感じで決まってるってことなんですか？そのインデザインの場合はこれです。インデザイン、わかりました。上にバージョンが書いてありますね。Version number is 1.012. So format is always fixed for gene design like this, but the other OEM companies have a different way of placing an order. So but basically the order is manually imported by hand, one by one by operators. So completely processed manually. So if OEM users of OEM companies should place an order on e-com or on Excel in the future after ODB is installed, then the OEM users also can orders of OEM users will be processed in ODB as well, but that is not yet decided yet, and not discussed yet.
So I have no idea about this. However, if the in the future the JP OMS the commission, then these orders, OEM orders also should be processed in ODB as well. But the way is just currently only manual importing, like email, and the processed orders are processed in JP OMS. なるほど、I see. これ頻度っていうか、結構1日に来る頻度とかって大体あるんですかね。ジンデザインは毎日で。Oh, so OEM user Gene Design places an order almost every day. でこれ、今見せているのが、これはまためんどくさいやつ。まあ、e マーケット。e マーケット。実 e マーケット。Oh, 富士通？はい。はい。実 e マーケットは、こういうフォームで来ます。これなんかユーザーさんがこう一つ一つでうちなんか受注ナンバーとか書いてあるけど、これ向こうでなんか作ったものをコピペしてる感じかな。コピペというか、勝手に多分、向こうのシステムに入れると、勝手に入るんだと思います。そういう形で。ああ、なるほど。いや、なんかナンバーがちゃんと発行されたり、いろいろ向こうにシステムがあるのかとちょっと思ってないですけど、そんなことね。向こう、はい。インテロムオーダーっていう、その OEM 側、うちじゃなくて、富士通側の、まあ多分、ウェブサイトかなんかがあって、そこに入力して注文ってすると、こういう情報が飛んでくる。わかりました。ちょっと、少しあれかな。開けて大きく見せられます？ダブルクリックでいいです。メールの。多分さっき開いてた。はい、そうです。Okay, this is an order from 富士通e-market. 富士通 e-market, which is which is an OEM company. The format is different from Gene Designs, and they have it. They have their own system to place an order, and they send an email with order information like this format. So mostly the これ製品の内容がないんだけど、製品はこれか、下の方にあるんですね。So upper part is just basic information of what order number and order date and code to send something. And middle of an email there is a product to order. So this case COP かな？Okay, COP060, yes. So fixed base わかんない次のSo I cannot Japanese kanji character in this product. Okay. Anyway, you can see the price 33,800 and the same unit price it is the second one, and the quantity, and the last one is the amount of sales 33,800. No, sorry, this is just a unit price by quantity, and the total amount is in the after that. Yes, that forecast one.
で、これをベースに、受注家さんの方ではこれを打ち込んで、受注をするという感じですかね。これを取り込んでいく感じ。あ、そっか、取り込む、あれはできてるってことなんですか、これ。はい。で、これちょっと、さっき厄介って言ったのが、これセット品なので、なんか見たことない商品だな。これ、普通は配列が書いてあるはずなんです。なんもないですね。名前しか入ってない。そうで、直近で配列入ってるやつが、あれ、どっか別のところをなんか参照してるってことなんですか？なんか商品コードみたいなのかな。商品コード。いや、どうやって配列とかを見てるのかなと思って。そう、今の注文は、セット品でちょっと特殊な、ストック品みたいな感じなんですよ。で、通常はもうちょっと違う形で来るんですけど、その注文がもう、ちょっと前すぎて、見当たらん。わかりました。そこはじゃあいいです、いいです。そこ無理しなくても大丈夫です。とりあえず、こういう形で、決まったフォーマットで来るっていうふうにだけ説明してください。了解です。So, so in summary, the OEM users of OEM companies places an order based on their own original formats. So, one company places an order with an email and with email with the attached Excel file, and the other another company has a different way, like their own website is used, and automatically it is sent to Eurofin with order details. OEM はこんなとこですかね。船越もやりますか？Okay, this is a case of Funakoshi OEM company. 船越は、メールできます。これなんかうちのなんかファイルに似てますね。そうですね。So Funakoshi has Excel order sheet origin. It looks like an Excel order sheet created by Eurofins. However, please check on the right. Please check at the right corner. Funakoshi logo is there, and as a telephone number and email address. So maybe Funakoshi changed this format as they want, and but basic information is looks like the same as our email Eurofins Excel order sheet. So the lower in the lower part, the number and the Oregon name sequence. So the basic order information is placed in each of rows. なるほど。So as a result, this is attached with an email and it's sent like this. So the Funakoshi users always place an order via email with Excel order sheet. ちゃんと文章も書いたんですね。はい、船越は船越の人から送ってくる。マーケットは、なんかその別のやつシステムですね。別のシステムで言うと自動でメールが飛んでくるみたいな。なるほど。いちいち合わせるのも大変ですね、これ。そうですね。どうするんだか。
ただ、コンスタントにね、注文があるので、まあでもこればっかりは向こうのやりやすいようにって絶対言われると。とは思いますね。うちに合わせてくれなんていうのはなかなか難しいでしょう。そうですね。はい。やれるもんなら特にやってますね。はい。はい。わかりました。はい。まあ、それぞれにやれる方があって、まあ、基本的にはメールからの、こういう形でメールで来るものを、なるほど。その取り込みボタンを押すと、自動的に取り込むの？自動では取り込めないんですけど、半自動とか、なんか、こう、サポートはしてくれるって感じですか？なるほど。これなんか前見たオーダーシートの取り込みの時と同じ感じなのかな？そうですね。それで、注文に合った OEM の設定を選択して、取り込みの初っ端はこれを使えるっていうことですね。で進んでいくと、ここの OEM がその最初に選択したもので取り込まれる。わかりました。じゃあちょっとこれ我々ですね、UAT ですね。すみません、じゃあ。はい、UAT です。はい、戻って、ちょっとじゃあ前の画面で。Okay, so when order email is received here, and then the importing plugin is installed in this Outlook application at the left corner. At the mouse point is moving. So when the button is clicked, then the attached is so the OEM selection should be done from the program menu. It looks like when the Excel order sheet is imported to JP OMS by customers. So in the same way, the OEM should be selected. This case, the Funakoshi. So Funakoshi will be selected like this, and click OK. Then the process of order importing starts like this. So これはあれか、アタッチメントをこれ取り込むってことなんですよね、オーダーシート。違うのかな？そうなんですけど、まあ、マニュアル。8割マニュアル。なるほど。9割じゃあ、エクセルシートはじゃあ基本的にそれをインポートするというよりは、それを見て、注文を入力するっていう感じでいいですかね。そうですね、船越の場合は。はい。なるほど、わかりました。Okay, so the case of Funakoshi, OEM company, the process is not so automatical because after clicking the import button, then this window is started, and but order information will be typed by an operator by referring to an Excel order sheet. So order sheet is not imported automatically. So the 80% of operations is manually done. ということですね。はい。キャンセルしちゃっていいですか？OK。はい、OK です。なるほど。この辺のマニュアルなカスタマイズがなかなか。はい。OEM はそんな感じですね。はい。Okay, so that's all for OEM company orders. So let's move on to the next topic. あれかな、入顧客管理かしら。それか、天満キットとかそっちなのかな。そこはちょっとお任せします。昨日顧客管理の話したり、代理店の話してるので、先にしちゃいますね。そうですね。のことなので。
はい、了解です。じゃあ、Okay, this is called this is called new CRM for us, but it is not synced with other internet site, e-commerce site. So this is only in the local system and manually managed. So just a database managed in the local system. And this is for the sold IDs and sold by IDs. So on the left column, the 2 or 3 numbers are listed like this. And so 2 or 3 number means sold to or sold by IDs here, and managed in this application called new CRM. ですね。じゃああれか説明しないといけないね。So the sold by or sold to ID is on the left column, and the next to it, the second part of second row is name of distributor. これなんだ。そして details so details is opened like this. Yeah. So the company. So the not only client company but also distributor companies are listed in here. So in the case of sold to, the company is a client company. However, if it is an agent, a distributor, then the 2 or 3 number means sold by ID. But the ID is just to invoice from Eurofin. So that's why the managed number is beginning from the same number like 243. And details here, so company's name and kana in Japanese, of course, and postal code, address, and building name or room number or something. So they are part of address information, and additionally and phone number and facsimile number. FAX, and in the same way of Origo CRM, the remarks is in the last field. It's just a cut-off date for invoice. で、これオリゴ ID ってこれオリゴの顧客会とつながってるっていうやつですよね、これ。そうです。So you can see ID alphabet with Origo in Japanese. So Origo ID. So the number is 4084. So that means that this number is managed in Origo CRM system. So if this number is in input here, then this information is connected to the Origo CRM information. So on the right side, it is an Origo CRM system, the same. And the left side, the new CRM. The number here, the Origo ID is 4084. And on the right side, the ID is the same, 4084. So they are all same and connected to each other, are related, actually. なるほど。で、あれですね、オリゴ CRM、オリゴ顧客管理の方で大体なんかメインで使ってるっていうことなんですよね。なんだろう。はい。どういうことなの？こっちで置き換えて、お見すれば、
コピペしなくていいっていうだけです。了解です。それちょっと説明しておこうかな。So, when information is modified in Origo CRM on the light window, then you can see CRM something upper button. Like this. When the button is clicked, then the changed information is synced with a new CRM site. So manually they are connected, not automatically. So when something should be modified by an operator, then an operator will modify Origo CRM site, and after that by clicking CRM button, and then the information is shared with a new CRM site. So it's very convenient, but information should be kept on both of Origo CRM and a new CRM. However, the totally new CRM on the right side is totally managed. So, and the number of sold by or sold ID is issued by new CRM system on the left one. Left side. So the both of systems are very important and managed by order processing department team. Yeah, but they are all disconnected the internet. So the managed in the local systems. So when the or sold ID is required, then I requested Miyuki to export this all numbers from new CRM system. Then sold to or sold by IDs are exported totally, because all the information of sold by or sold to IDs are existing here. So okay, you can see, it has all the information of client and distributor companies. So this has a flag to distinguish distributor and client. So this has a filter to distinguish both. これなんだっけ。これ一時点とか二次点とかで全部絞れるんですよね。そうですね。So client, customers, and OEM companies, and primary agent, secondary agent, and others. So they are all categorized, and so this allows us to filter those customers and distributors and others. なるほど。OK です。So the field is for such. So matched results are listed like this. So this is Tokyo University and medical department. これなんだっけ、アスタリスクなんだっけ、アスタリスクでいいんですっけ。つけるとこうワイルドカードみたいになって、それが含むやつを、抽出するみたいな。ワイルドカードそうです。Some solders are like disabled. Yes, grayed out, right? Yes. あれ、グレーアウトしている文字って、これ使ってないって意味ですか？なんか不明って書いてあるやつ。これは、無効になってるというか、有効無効で言うと。なるほど。So the grayed items are disabled. Then they are grayed out and unavailable.
but the record, so this database has still has this record, these records, but not available for other systems, connected systems. So you manually disable it. Yeah, I think so. これってもう使わなくな、なんか間違えたとかもあるのかな。まあ使わなくなったら、あれで、なんかチェックかなんか入れて、そう使えなくするってことですよね。無効化するっていうか。はい。Okay, so the operators disable not used record. So Okay. yeah, so manually, no automatical functionality. This will not be shown in ecom also when in the list. どうだろう。南條さん、これ使えなくした場合って、これちょっとお客さんかどうかわかんないんですけど、e コム側の方ってなんかいじったりするんですか？なんかユーザーはでもアカウントを消したりとかなんかしないですよね。このケースだとディストリビューターだから一時点一時点ですよね。で一時点これ使わなくなった場合ってe コムで言えば選択が残ってるとまずいのでこう消すようにしたりとかっていうのをすることになるんですかね、マニュアルで。もし新規で無効が必要な。無効化すると多分使えなくなると思うので、結局それで来ても、この取引先番号で来ることになるから、止まるってことですよね。というか、無効にする前に、こっちとの接続外しちゃうので。そうかそうか。オリゴン顧客管理を見てるから、そうですよね。まずこっちを外してってことか。そうですね。順番的には、こことの、連携をまず紐付け外して、から、もろもろもういらないなっていうのを確認してから、無効化するので。オリゴ顧客管理の方は、なんか、なんだろう、フォルダーに当たるのかな、この場合は。フォルダーを無効化するってことなんですかね。なんかしてるんですか、オリゴ顧客管理側は。削除みたいな形ですね。代理店は削除できないんで、あれなんですけど、顧客は定期的にちょっともう明らかにこの部屋もうなくなったとかは、ちょっと処分していってます。なるほど。物理的に消すって感じですか？そうです。もう編集で削除していくっていうだけです。なるほど。わかりました。じゃあ、それを話をしましょう。Okay, Kaiser, and when one company should be disabled, then firstly the Origo CRM it will be disabled. So in the case of customer client, then the file will be deleted from Origo CRM database. However, after that, on the left side new CRM, the client is disabled by hand manually. Okay. So when the Origo CRM the client is deleted from Origo CRM, then that company cannot be ordered because Origo CRM doesn't have such information. So such order will be stopped at the staging database, not imported automatically. これってでもe コム側は特に何かしたりはしなそう。もうないですね。しないですよね。はい。もうないです。So on e-com side, operators don't do anything or don't ask anything to me. So that means client account existing in e-com site. However, not to import such orders,
the Origo CRM manage the client, and it will be deleted if it is needed. うん。なるほど。まあやっぱりローカルで管理した方が楽ですもんね。そうですうん。はい。了解です。で、うん。これってニュー CRM うん。顧は、客管理の。はい。もともとの基本は、うん。CRM をベースに作ってるので、うんうんうん。なので、この辺の一時点の設計というこういう連携というか、もこっちで持たせる。ああ、なるほど。この場合の親取引先っていうのは本店ってことなのかな。そうですね、本社ですね。はい。なるほど。了解です。So, this case, this is a branch of an agent company, and please check at the middle of this this window, the linked part. So that is linked to the parent company. But this case, this is a branch. So this case, this is linked to head office. So when the link is clicked, then it leads to the head office information like this. Okay. And so this child companies tab means child companies, and this list are all child companies belonging to this headquarter. Yeah. これは松本営業所本社で、この中にはその下につながってるやつが全部出てきてるってことかな。そうですね、はい。わかりました。Okay, so this window is for head office. So child company tab has all the child companies. And all linked to each of child company. Yes, so the child company means branches in this case. Yeah. The configuration? これなんだ設定は何か設定するんですかね。なんか請求関係。これ設置することあるんですか？これほとんど、オリゴの顧客管理の方で全部やってるのかなと思ったんですけど。そうそう、顧客管理に設定してるんですけど、顧客管理がなくなったときに、なるほど、予備なんだ。にここで使えるように、多分日向さんが準備をしてくれているけど、今これ UAT なので設定あるんですけど、本番にはここ設定今まだついてないです。今は。わかりました。なるほど、ありがとうございます。So this configuration is for billing. However, the billing is already existing in Origo CRM system. However, the reason of this configuration is just for the future. So because this is an UAT environment, the Miyuki-san is now developing this configuration when the Origo CRM is discontinued, then the billing to setting will disappear. Then this setting will work in the future after the disconnection. Disconnection. So just a future, yes. なるほど。まあ、鋭意開発中ですね。So it can switch to production and switch to UAT by menu. これはなんだ？これはもうdetails. This is the details of distributor information. So this is already explained. はい。
なるほど。基本的にはでも住所とかのそういう情報ぐらいですね。うん。住所。企業の住所。あうん。そうで。Okay, so you can see the dates. Dates. So the updated date and the created dates are also what? Also recorded. うん。Yeah. うん。うん。これ NH2L ってPUID のナンバーですかね。あ、そうですね。あ、なるほど。So this also records the who is modified and who is created and when. So this is up, yeah. VSH4. Yeah. So The middle one, right? yeah. So yeah. No. On the edge, the lower part. Yeah. That. Yes. So left is creator, and Oh, okay. next creator, the created date, and the next one is updater, person who update, and next to it the update date. Yeah. So the by PUID, the everyone can identify who edited or who modified, who created. Okay. まあシンプル。はい。まあ CRM これはシンプルにできてますね。ただ保存するだけって感じ。オレゴンの顧客管理に比べるとシンプルすぎて物足りないぐらいです。なので、こっちでこことここを紐付けすることで、お客さんの方です。基本的には右にオリゴの顧客管理に入っているものは左側のニュー顧客管理の方でも情報があるっていうことでいいですかね。オリゴ顧客管理にこうやって取引先ってつけてるのは、ニュー顧客管理にもと紐付けてあるよっていうのがそういう意味なんですね。なのでこれを、ここがここと紐づいているよと。そして作られているフォルダーなので取引先ってつけてます。なるほど。なるほど。でも説明が難しいな。そうですね。So the name has something different from the actual name. It's just identify this is connected to new CRM record. So this case is Waseda University, and Waseda University is existing in Origo CRM and as well as in new CRM. So that's why So the mark is client. Yeah. If it has a client in Japanese, then it is connected to new CRM, and so so this company has both in CRM and in new CRM. So in that way, the Origo CRM manages clients, but some companies don't have that mark. So such companies are not existing in new CRM site. これ取引先がないやつで、オリゴの顧客管理しかないものっていうのは何か理由があるってことなんですよね。こ
こで見ると安田女子大学とかなんかそんな感じ。それはこの中にただ細かく入ってる、そこだけにとらわれていけないのか。なるほど。じゃあほとんどは入ってるってことですね。基本が。そのお客さんである場合は。顧客で場合は。まあ、そうだった。この部屋なんですけど、同じ菅研究室なんですけど、部屋が2つに分かれて、2つというか、棟が分かれてて、2つの棟に研究室を持ってるってことですね。はい、そうですね。でも、請求先、ホールドトゥ ID としては1個だけで十分なので、そうですね。部屋は違えど。部屋っていうか、部屋は同じだけど、物理的に分かれてるだけですね。はい。建物は違えど、ホールドトゥ ID としては1個で十分なので、取引先は1つだけつけといて、で、中身は物ごとに分けている。なるほど。で、なので、この親のホルダーを取引先としてつけている。まあ紐付けているけど、下のホルダーには紐付けてないっていう、そういう感じですね。で、それをそのまま、上から継承しているので、ここは取引先としては、この6313。なるほど。個別についてるけど、それを上から継承してるってことですね。そうですね。同じ一つの取引先だけど、中身の、バイク便のコードが違ったりとかもするので。はい。なるほど。じゃあ、ちょっと説明しますか。じゃあ、それのちょっと前のフォルダーあたりで、はい、これですね。Okay, this case. So yeah, this is actual example of case. Then the Tokyo University. This has two rooms, and each of rooms is in a different building. However, the client ID should be just only one. So so high level hierarchy is connected to a new CRM with oligo ID number. However, the lower level hierarchy is just inherit the upper level client ID, but no such a record in new CRM system. So one higher level hierarchy has two folders like this. So arrow is pointed out to two folders. So that means hierarchy has two folders. So for two folders mean two rooms, but the main they all belong to one one client ID. So in this case, yes, this case is a case which so the folder is not
connected to the new CRM database. Yeah. So the client ID is inherited from upper hierarchy. So the same ID is assigned here. So this is a special case. When the record is existing in Origo CRM, however, not existing in new CRM, because parent folder is already set with connected with a new CRM. Yeah. まあそれが大体メインのケースですね。そうですね。あとは使い分けるとしたら、代理店違いで分けてるときには、こっちのじゃないと、これはビルが違うからっていう違いで分けていますってことですよね、今の。ビルの違いで分けてる場合と、今説明しようとしているのは、代理店が違う場合。代理店で分けてる場合っていうのが、またそういう暗号があるのかな。価格が違うとかもそうなんですけど、代理店違うとか、価格が違うとかで、取引先は1個なんだけど、価格。はい。じゃあそれは、そのまま説明しちゃえばいいかなと思います。ちょうどいいフォルダーが見つかんない。まあ、こんな大量なところから見つけるのは、なかなか難しいと思います。Okay, Kaiser. So the previous case is just when a room is different. Rooms are existing in a different building. Yes, and so Mixon is trying to explain when the same similar cases, and so that is client ID is the same. However, some members are assigned with a different distributor. So in the same client, sometimes some people have a different. Some people use different distributor. Then in lower hierarchy, the different distributor is set. Then in the same way, when the price is different, even the users are in the same client company. However, the price is different. The price setting is different in the property. In that case, the lower hierarchy has different holders like this, and higher level hierarchy is connected to new CRM. However, the lower hierarchy holders don't have record in new CRM because parent higher hierarchy folder is already connected to new CRM. So
in the summary, the building difference. Building a different case is the first. The second one, the different distributor case. And third one is different price table case. Oh, okay. So such cases, the higher level holder is connected to new CRM DB. However, the lower hierarchy holders don't have connection to CRM, new CRM. お、これはなんだ。愛知県。はい。今言ってたやあ、つ4つあるやつですね。4パターンですつ。ね。代理店が違って、代理店が違うと、代理店ごとの価格がついている。おお、なるほど。これはじゃあ両方違うってことなのか。代理店が違うから、その代理店の価格がついている。代理店も違って、代理店ごとの価格も違うので、フォルダ分けして、管理しやすくしていて、だけど、ソルドと ID は1個で十分なので、一番上を紐付けて、中身フォルダ分けで設定を変えて管理してます。Okay, so yeah, Mixon is introducing a case that the one client has 4 cases, and the case is a different distributor. However, when the user is assigned with a different distributor, that means the distributor has its own price table. So that also means the price table is also different. So the distributor difference and the price table difference. So that brought a lower level folders like this. 4 folders are existing in lower hierarchy. Yeah, so the parent folder, like focused one, has a Oligo ID and connected with new CRM system like this. However, the lower hierarchy folders don't. Just the number is inherited from higher hierarchy client ID. So 203, 243, and 597. Yeah, so that's very complicated. So even in the same SO2 ID, the users have different price table and assigned with a different distributor. Yeah, so very complicated, and I always wonder how they should be implemented on ODB side. Yeah, so the current system enables pricing service with SO2 ID. However, this case SO2 ID is the same. However, price table is different. So, yes. That makes it more complicated. More complicated, yeah. And so also the distributor is different. So sold by ID is different. Yeah. And e-com side, they will have a different distributor, means they will have different separate accounts, right, for each distributor. Oh, of course, yeah. So this sold by ID is also So different sold IDs are also assigned with each of user accounts. However, the prices not prices don't match the except regular price. Yeah. Because the price tables are different. Yeah, completely different, and maybe we need some different way
implement it、でもこのケースって結構ありそうですね、南條さん。なんかで代理店が違いで、当然代理店が違うから価格も変わってくるってやつ。そうですね。まあ、フォルダ分けしてる場合もあるし、1個のフォルダに複数つけて、両方、手で選択してっていう時もありますけど、まあそれはあれですよね、設定しやすい方に設定がやりやすい方に合わせて設定してるからってことですよね。あと CC 設定ができるじゃないですか。これでで代理店の担当者にメール欲しいって言われると、そこに CC ついてるので、そこにそのメールアドレスを入れればそこに自動的に行くってことですね。でそこの同じフォルダに新しい代理店つけるわけにいかないので、CC が設定されてたらメール行っちゃうから違う代理店経由でしてるのに、だからそれはまずいので、そういう場合もこうやってフォルダ分けしたりっていうので、いろんな理由でフォルダ分けしてます。e コムの理由もちゃんと加味されてるってことですね。こうしたらこうなって言ったらいけない情報がいってしまうから、こうするっていうような。動かせないようにとか、あとはこっちで勝手にっていうかコントロールして CC 追加してるので。とにかくやったらまずい、そうなったらまずいっていうのを回避するためにいろいろ。そうです。フォルダ分けを工夫してるってことで。そうですね。でもこのやり方をどうやって ODB にやるかっていうのはすごく悩まされるな。1フォルダ 2ID につき1価格テーブル。そうですね。今のところはそれが通常ドイツも含めた上でのやり方なんではあるんですけど、前にODB のドイツの話をしたときに CRM の方ではそれぞれ価格の単価を持っているっていう話もあったので、そういう組み合わせと似たようなことは日本でもなんかできないとっていうふうにはありますね。ただそうすると今度一番安い価格テーブルのアカウント、紐づいてるアカウントで高いものを注文できちゃうんですよね。そうですね。やっぱりそれもいろんなケースを考えなきゃいけないと思う。だからどうやって管理するかちょっと難しいところだよね。いや、とりあえずそれ考えると多分あっという間に、それはちょっと3時間ぐらいかかる。とりあえずなので入力顧客管理はこんなところですかね。はい、ありがとうございます。Okay, so I'm discussing with Miki-san regarding the how complicated the current price table and distributor assignment are. Then and also we wonder how they will be able to be implemented on ODB and the e-com site. So, but we gave up considering it for now. Just let's move to the next topic. Hmm. 受注管理で変更ってさっと見せましたよ。変更っていうのはどの辺の変更ですかね。注文の変更？注文の例えば配列変えてほしいとか。あれ見せてもらった記憶もあんまないかもしれないな。要はお客さんが注文されたものと違うものにする場合があるってことですね。例えば、注文自分で設定したやつで入れたはずだと思ってたら、1本目しか設定がされてなくて、2本目以降そのつもりじゃなかったのねみたいな。
ドライじゃなくて T100 にしてほしかったとか、ソルトなるほど。フリーじゃなくて OPC、全部 OPC が良かったああ、っていう場合。それはあれですかね。後にその注文、自動返信が来て気づくみたいななんかパターンなの。自動返信で気づいてくれればまあいいんですけど、まだいい受注の受注のお知らせ見て違ったとか、なんか多分17モルのつもりで頼んだのに、50で頼んでて高くてあれとか。なるほど。いや、まあ価格がなんか違うぞとかっていうのに、要は受け証をもらった時に気づくとかそういうレベルかな。まあなんかいろんな理由で何かしら間違えちゃった、配列間違えちゃったから変えてほしいとかっていう連絡は。なるほど。で、後から変えるってことですね。はい。なるほど。じゃあ、それはちょっと見たいというか、そういうケースがあるっていうことと、まあ、そのやり方だけ、じゃあちょっとお願いします。Okay, so Mixon is going to explain when the customer claims the order information is different from what they want to place an order. So, for example, after placing an order on Nikon and the customer received order confirmation email from Eurofins, then the customer finds the difference between what they want and the actual order. So in that case, the customer would call Eurofins and request the new order items. So what's the difference point? Such as purification is not salt-free, butなんだっけOPC or opposite. So they request not OPC but salt free, and so including delivery format, they might request a change from an original order. So in that case, order processing team has to accept that change and reflect the change on JP OMS. So the Nixon is going to operate how the request is reflected on JP OMS side. The Origo. This case, Origo. 例えば、これ今 UAT なので、とりあえずなんかすごい昔に私が入れたやつ、一回。あれか、テスト注文かな。はい、注文通りに一回取り込みますね。はい。So the Mixon is processing an test order on UAT side, and when it is completed, Mixon will start the modification. So please check it. はい。ごめんなさい。ちょっと話があちこち飛んで申し訳ないですが、昨日言ってた代理店の住所を、持たせてるので、取り込みで、ここで、代理店お届けはいしてますよね。で、進んでいくと、藤本理香ですと。注文情報を使用するっていうのが、顧客管理に作ってなくても、注文情報を使用するで、住所が勝手に入るんです。これ、注文情報を利用するっていうのは、注文情報っていうのは何のことを指すんですかね。お客さんが今入った注文の中に、その代理店の情報があるっていうことではないと思うんですけど、その注文情報を利用するっていうのは、代理店が藤本理香経由で、で、代理店お届け、はい、を選んでいるので、つまりは、住所が注文の通り、指定の代理店への決まる。あれ、もう一つの方だと、もう一つの方だと、これは、お客さんに作った情報。なるほど。
なるほど。顧客管理に、例えば別のやつが入ってる場合にそっちを使うっていう、そういうことかな。そうですね。バイク便とかは作らなきゃいけないああ、なるほど。うん。ので、でも作るのめんどくさいじゃないですか。全部の逆に。はいはい。うん私たち作るのめんどくさいので、注文情報からいけるんだったら、そのままいけるので、うん。注文情報を使用するって進むと、勝手に、顧客管理に登録、の説明した顧客管理に登録されている住所が引っ張られてくる。なるほど。顧客管理に、すみません、設定してないっていうのは、そのお客さんの方のところがどの、代理店、違うか。その代理店の出荷先っていうのを設定してないってことなのか。ごめんなさい。出荷先。出荷先のタブがあるじゃないですか。請求と出荷先と、顧客管理に。出荷先が一つも作られてない状態。ああ、なるほど。あ、わかりました。なるほど。そういうことですね。あとこれが。とりあえず注文した通りの情報で一度取り込みますね。はい。はい。じゃあちょっと説明します。So this is a test order, and the ships the delivery service is shipped to distributor. So distributor will deliver this product to a customer. So delivery information. In this case, the distributor address will be imported from the database automatically. とりあえず取り込んじゃいます。Can you repeat? Okay, so this is an order from test user, and Mixon is processing this order on this order processing application, and the delivery service is distributor delivery service. So that means delivery. I forgot the word. Ship to deliver, ship to distributor. Sorry, this ship to distributor is selected. And this case, the Fujimoto Rika is a distributor. So its distributor's information is imported from the database and automatically set as a ship address. Like the arrow is moving. Yeah. So 548 is a number, or I don't know what the number means. But the number it is set with the shipment distributor's address from importing from database. じゃあ取り込みます？はい、とりあえず、はい、注文のまんま取り込みます。Okay, so order is imported as it is. Not changed at all. これですね。So this is the order she imported now. このまま一度、コンファームまで行っちゃいます。So this order will be confirmed without any modifications. So this order is accepted completely. So the mail order confirmation email is being prepared now and about to be sent. メールしました今。はい、今メールしました。it has been sent. で、例えば
この注文の、Now the same order is shown in like the display, and the lower part has item order item detail, order item list. 例えば、それで、感想じゃなくて、8本目見づらいですかね。8本目、今7本目しか見えないけど、8本目あるんですか。あった。So, okay, eighth item. Please check the eighth item. Okay, now it'sなんだ。正体が、これを例えば変えたりとか。Okay, so she's going to change the solvent and from dry to TE at the eighth item. 例えば、配列も間違えちゃった。And when the sequence is wrongly written, then an operator change the sequence as a client request. So now Mixon is inputting a new sequence. どういうこと？ So new sequence has been input like this, all A. But Raghu, is that considered as a sequence? All A. It is just a sample. This must not be existing and cannot be synthesized. Just a sample. Please ignore it. Mixer is showing the change how it is modified. そうすると今変えて変えましたね。変わりましたね。でもこれってなんだっけ、一応メールは受注受け書はメールしましたと。で、今のところはまだゴリムスに転送してない状態ですよね。受け書を送った時点でゴリムスは飛んでます。あ、そうなんだ。ゴリムスにもう飛んでたってことはもう向こうに行ってるってことですね。はい。で、これはじゃあ今それを変えましたと。で、変えた情報がちゃんと行くってことなのかな、これで。今編集終わってからどんな感じですかね。転送するっていうふうにやったんですか？ゴリムスで転送するって。で、配列を変えて、保存をするだけで、データが勝手に飛びます。あ、飛ぶ。で、あれですかね、上書きという感じかな。そうです。はい。なので、むしろ変えるつもりなくて保存ボタンを押しちゃうと大変なことになるので。なるほど。わかりました。じゃあ今変えたのは2箇所ですね。配列と溶媒のところを変えたってことですね。そうですね。で、これ、今これがゴリムズの転送のデータの中身なんですけど。なるほど。一応アップデートされたことがここで履歴が残っているってことなのかな。はい。最初に受注した時がこっちの16時ちょうど新規ですね。はい。で、その後に、中身を変えましたと。デリバリーフォーマット変わったと。変わって、ここが。
これ、シーケンス向かってる。了解です。わかりました。じゃあちょっとそこまでを。Okay, so Mixon has modified the sequence and the solvent from dry to TE. And so once the modify is completed, automatically the data is transferred to Gorimus. So without doing anything. So once the modify is completed, automatically the data is transferred to Gorimus. And now the Gorimus data confirmation application here, and yeah, she searched for the order ID 10135 and show the result like this. And the first one means new. The new means this is just the order first, original order, not before modification. And second one is modification, modified one. Okay, so yeah, so time is later than first line. So 1603. So on the right side, there is an XML. And please check the difference. The delivery format and sequence changed from the original order. So the change is automatically overwritten in the XML and sequence. You can see currently see the sequence tag, and the sequence is a lot of A's. So so that means that this XML is already updated, overwritten in and transferred to Gorimus. これ有効期限ってあるんですかね、変更する場合の。もう作っちゃいましたっていうか、作り始めたって言えば、作り始めても、変更は効きます。そうです。出荷完了、売り上げが上がるまで、ここがグレーになるまでは、いじろうと思えばいくらでもいじれます。なるほど。まあ、一応、数字上というか、設定上はいじれますということだと思うんですが、実際のところは、これ、作り直しになるパターンも、なんかあるんですけど、その場合っていうのは、なんだろう、向こうに、要は変わったところは、なんか通知かなんかが行くんですかね。変わったぜっていう。そうです。変わると、なんかアップデート、これはなんだ。So Mixon changed the sequence and the solvent delivery format, and it was transferred to Gorimus. And in the Gorimus side, the production side, it is notified via email like this. So this has modification information, and I think price is also changed because the solvent is changed from dry to TE, and the sequence is also changed. So the automatically price is changed. So all the changes are written in this email and sent to production team. Yeah. So it is notified via email. これじゃあ作り直すときもタイミングによっては作り直したりになりますね。なるほど。まあいいや、そこは。Okay, so that kind of modification works until the shipment is completed. So a case like a production team already produces the sequence
but even after that, the change might happen. So in that case, the production team will reproduce a new sequence. So I don't know how it is reflected. Yeah, how they are not, how they accept that such change. Yeah, but the customer is much stronger than the company side. So Eurofins. So usually the Eurofin accepts the change from customers. なるほど。でも ODB ではアイテム単位ではできないからあれだよね。結局のところはなんかキャンセルもオーダーアイテム単位でできたんでしたっけ？ちょっとあれ忘れたな。オーダーアイテムではできるんだよな。プレートそう、ああいうウェル単位ではできないけの中のど。ウェル1個だけはできないけど、その1アイテム単位ではできないですね。アイテム ID 単位でできるから。まあ、でも確かシーケンスとかはいじれなかった感じだから、多分キャンセルしてやり直すっていう風になりそうな。そうですね。そのなんだっけ、リチェックアウトっていうのもできるんですよね。そう、もう一回そのチェックアウトし直す。チェックアウトとはもう一回やり直すってことですね。ウィザード、オーダーウィザードの、違うな。あっちはできないんだ。出荷先とかは変えられるけど、注文内容自体は変えられないから、やり直し、やっぱり一つの注文だけやり直すってことなのかな、このケースだと。まあ、キャンセルして頼み直してもらうしかなくなるのかなとは。そうですね。So Kaiser, so this, like this case, the sequence or other properties cannot be changed in the after ODB imports the order, right? Yeah, Rogo. In ODB, anyway, we cannot edit much of the details. True. So one item can be cancelled. However, and modification is very limited, especially order wizard side. So checkout sites, the shipment ship to will be changed by the checkout. However, the order wizards cannot be deactivated. True. Yeah. Okay, but such case we will have. Okay. I'm very afraid of it. Okay, so こんなとこですかね。かな？赤切るのとかって別に。赤いいですね。赤っていうのは、あれですよね。金額を変えたりした時でしたっけ？入れが下がったものを何かしらいじると。代理店変えたり。あれか。じゃあ、要は、出荷完了後ってことですか？そうです。伝票なので、一度記表したものに対して、その伝票の中身が変わることなので、代理店、請求先が変わったり、お客さんの例えば氏名が違ったとか、所属先が違ったとか、価格変えるとか。は赤になります、ね。赤いりますね、そのケース。説明必要です。だって出荷が終わってからキャンセルするようなもんだもんね。だって。そうです。キャンセル処理ができないから0円として、
キャンセルしたことにするみたいな。うん。で、赤電来て、その前の売上から引くってことですよね。そうですね。うん。うん。Soやれます？うん。口頭の説明だけでいいんだったら、全然。口頭のあれ、なんかもう、あれ。ここで変えると、勝手に切れるんですよ、赤が。ああ、そうなんだ。はい。集中管理の場合は。オリゴとシーケンスの場合は。要するになんか変える、でもあれか、でも、もう出荷完了のものにそうやると勝手に切れるってことですか？切れちゃうんで。ああ、なるほど。途中までなんかやれるっていうか、なんか目に見える方法ってあるのが、とりあえず、出荷完了のしたものをここで検索して、それで、なんか変えますよね。その伝票に関わってくるもの。そうすると、自動的に赤が。売りが上がったもの。管理にしてないんだよな、あんまり。So after shipment is completed, and it should be invoiced after that. However, sometimes the content of delivery slip should be changed, like customer's name, customer's part of customer's information, or even price. So in that case, the delivery slip must be changed. So in that case, we have to cancel that order, and so we call it the lead slip. Lead slip is issued by changing the order information directly on JP OMS. これが、多分。これ赤電切った時に新しいものがもう一回できると思うんですけど、それって新しい請求番号とかで処理されていくってことなのかな？そうですね。はい。多分、なんか6月に年生だからなんかテスト入れたっぽいやつ。売りも上がってるものですね。これは。と、出荷番号とか、日通番号、請求番号がもう一度入っています。なるほど。これが売りが上がったものですね。もうグレーになってるので。So this order is on status invoiced because the shipment ID and the invoice ID is already issued, and so this is about to be delivered. で、この時に、なんか変えるんですか？で、これ、今、これが請求関連のアプリです。これは。This is an invoice application, AX. You can see the AX at the left corner. So AX management system. Roigo, AX is the pricing service, right? No. This case, invoice. Invoice is handled via AX here. Yes.
で、これ、請求番号。So invoice number is 36605, and the same in the same in AX same number is in the field of invoice number. 出てますね。はい。で、例えばこれが今頃になって、じゃあ、こう、100円に変えてほしいと。金額を変えてほしい。OK。わかりました。なるほど。So this order was placed in June, last June. So June 11th. But now this a client claims a price should be changed in the slip. So an operator would have to change the price here. じゃあちょっとお願いします。すごいな、トゥーレイトな感じだね。まあ、確かに。まあ、例えばここには、まあ、納品書に載るので。なるほど。だったりとか。なんかコメントを入れるんですね。So now the bill comment is being input by Mixon because this field will be printed in delivery slip. で、情報を変えて、ここ変えましたね。で、Oh, so price is changed to 0? これ0にはい。はい、0に変えて保存をすると、Then it is saved. So price is changed to 0 by Mixon now and saved. すると、ここが今日に変わりましたね。Then the sales date is changed from the previous date to today, when the Mixon has edited. で、さっき、請求番号が、3W605 だったのが、変わってますね。32に変わりましたね。Okay, so invoice number, please check the invoice number. On the background window, the new new invoice number is issued, and please compare it to the previous number in front application AX management. So you can see 36605. That's the previous number. So then that means when the new price price is modified, then the new invoice number was issued, like the like the background behind this window. Yes. で、こっちの、請求管理で、もう一度、この、番号か。Okay, so in the AX invoice system, then the search the same order number by click the get button. 注文番号は一緒なんですね。管理番号。はい。管理番号は一緒で、このように。Okay, so you can see the lead letters words in the middle of three lines, and the middle one means lead strip is issued. So the previous invoice is cancelled.
So cancel means sales. Sales is sales is cancels by minus negative number, negative sales. Negative sales. Sales amount. And the new one is issued below the lead letters. 26632 maybe. The invoice number is changed. Newly issued. So automatically when the after sales is fixed, the shipment is completed, and already it was already delivered. So, however, if the customer requests something should be changed, like items on delivery slip, price, customer's information, then this kind of modification should be done by an operator. So the operation is the price change, and the information, order information is changed. And and after that, the new invoice number is issued. And the previous invoice is cancelled by lead strip, lead letter, like in the middle of the list. So this is called lead strip. So lead strip process is operated like this demonstration by Mixon. So はい。はい、オリゴとシーケンスとの汎用は、今やったみたいに、受注管理をいじると自動的に切れます。おー。なるほど。So for oligo products, stock oligo products, and sequencing products, by changing something on JP OMS side, this is automatically processed. But how, on the other hand, the GSY case, GSY だと違うってことですね。GSY は、はい、直下さんに聞いてください。So the GSY is treated by GSY lab team. So なんかオペレーションでも同じってことですかね。多分これで直接いじってるんだと思います。なるほど。So the Nixon said the change of price or the customer information will be done on the invoice system side, not on or the JP OMS side. So GSY team directly change something on AX system, AXA invoice system. So the way is different, but the results are the same. この辺はまた微妙ですね。直接インボイスでやることの方がいいのかもしれないような気もする。でもめんどくさいのかな、それは。直接その AX を修正するやり方がよくわからないけど、なんとなく、いじるやり方が私もわからないので、そこも要素だという。そうですね。
Okay. Anyway, currently the mix and change price and so on JP OMS side for oligo stock products, stock oligo sequence products. So the based on the current process, Mixon has demonstrated. But we need to consider how such kind of things will be operated in the future. So maybe without changing or what information on ODB or ECOM, the directory operators will change the AX invoice side. So we don't know that at all. However, as ODB system, we need to consider how when such changes happen, how we change the information of invoice, delivery slip as well. Roigo, one more thing I want to ask. The AX is a full-fledged system only for the shipment or invoicing, Roigo? What is the actual purpose of AX here? Oh, it's just an AX invoice. It's just an invoice system. So invoice is operated by other department. However, just logistics always issue a new invoice number, and when the shipment is completed, then automatically the invoice is completed, and the actual invoice will be done by NSC or somewhere, department in Eurofins. So by referring to this AX invoice system, the actual paper invoice will be posted. But on the operation level, the actually logistic team will issue a new invoice number at first, as the Anzai-san demonstrated in the session. But the changes happen, then the Mixon has to the operators in order processing department would have to change reflect the modification, and if it is done, the new invoice number is automatically issued, created. So that's the current specifications. Okay. And how is the data integration happen here? How means the Mixon what created developed this application. Not that one. Let's say this is the AX is for invoicing system. The data gets via staging DB only or some other stage? Oh, maybe in the future, this have to pick up the data from staging database. And currently, where it is picking from? Oh, from the I think the JP entire JP OMS. So I don't know the how the database are managed in all the JP OMS applications. But the central database has all the information, and the invoice system pick up the data which is needed to invoice. Okay. Yeah, all connected,
I think. But after ODB is introduced, the master data is only in staging database, or the XML based. So I think the downstream systems will pick up the data from the staging database. Yeah, both maybe at first stock products will be processed in ODB. In that case, both systems, the ODB and the JP OMS, have the order data, and the invoice system will pick up the data from both. All right. Okay. Yeah, Miyake-san will develop it. Yes, sir. 南條さんどうしますか？なんか用意。一応明日もちょっとやりますか。Q&A という話もあったんですけど。はい。カレンダーの話もしたし、指名の話もしたし、多いよ。明日話します。そうしましょう。もう2時間経ってるし。はい。一つやればすぐ30分経っちゃうからな。Okay, so that's all for today. And Mik-san will explain some remaining items tomorrow in the same time schedule. Yeah. So tomorrow it's just a spare time. Yeah, spare session. And Mik-san will explain remainings. And so just I hope the remainings will take just little time. Okay, Raghu. And one more thing, Raghu, something different of the topic here. Okay. Can we have that Excel file for staging DB checker which Mickey uses? Whenever which orders doesn't reach staging DB, they check in the 抜け探し？抜け探し。はい。So, sorry. Sorry, I lost your. No problem. So I was just asking, can we also have a copy of that file? Order sheet? Order sheet. When order doesn't reach staging DB, so they check with that Excel file, right? So okay. So all kinds of order sheet, or something like order information in email. Not email, staging DB. So how will they come to know if the order has not reached staging DB? Yes, so order is not reaching to staging database. Yes. Just such orders reach the Eurofin via email only. And your request is just you need the Excel file, right? Yes, this Excel file and the code that is running behind it. So we will analyze and we'll try to come up with more few things. There are few plans with respect to this Excel file as well. So going forward, we are trying to replace this Excel file as well. Okay. However, initially the common Excel order sheet was shared in the previous demonstration, and it is commonly used. However, you need the OEM customers or both? No. I just want to know how will they identify whether order has reached staging DB. They don't go with via email, but there is an Excel file
which they run as a VBA macro and try to read that. なるほど。Can Okay, you just so check it? just yeah, ask Mixon to send a email. Yeah, Excel sheet. Yes, right. Okay, sorry, sorry, I didn't get you well. So, yeah, so actually, of course, some orders don't reach the staging database, and so such as Excel order sheet, and so the order sheets can be sent to you, of course. Yeah, but other behind the codes. So But my question is how they identify the order reached staging DB. No, just So Excel orders are just reaching via email, and the email when email is reached. Right? No, that's not my point. See, in JP OMS, we have a staging DB checker. Staging DB checker will check whether orders reached staging DB. But when the order doesn't reach staging DB, they have a separate Excel file that will help them to identify this order has reached staging DB as well. So for instance, what this Excel file, what Miki is sharing, are these orders reached staging DB or no? No. So the orders reaching staging DB processed from e-com side, right? So the others are not processed in e-com. Just the others are just reaching the email box and processed by manually by operators. One second. Let me present you my screen. Okay. Yeah, you see this list? OK 抜け探しだなこれ。OK so 今私が画面にさっきまで出してたやつですね。すいません。Oh. Okay, so if the orders don't reach the staging database, the lost numbers are picked up by VB or macro. Yeah, so that is what I want. That is what I am looking. Okay, sorry. I got you. You will analyze the file, right? I'll analyze them. Okay. 南條さんじゃあれあのファイルの大元ってなんか送ったりできるんですかね。これですよね。はい。それそう。That is the one, right? Yes, if it identifies that. Just by simply opening the file, it will show what all orders have reached staging DB, right? いや、南條さん、これってファイルを開けると自動的に探すんですよね。探してリスト化する。そうです。哲也さんに作ってもらってて。そう、哲也さん made。and そのファイルは実体があるってことですよね。その Excel ファイル。ある。マクロの。あるっちゃあるんですが、今ちょっとですね、通常だと3日間なんですけど、検索期間。その3日間用のファイルを私が誤って消してしまいまして。なるほど。で、代わりに1週間用、1ウィークのを今使ってて、で、これだとやっぱり重たいので、動きが悪いってことですね。ちょっと負荷が結構かかるっぽいけど、仕組みを知りたいだけだったら、別に問題ないと思うので、Excel 多分送れると思う。なんかマクロ用の、なんかあれですよね。拡張子かなんかついてるファイルがあるってことですよね。そうです。こいつ、Excel なので、これ、開いたら勝手に検索してくれる。長期休業用ってことか。
Okay, so yeah, Mixon will take it. So the there are two Excel files, but the difference is just a period of checking orders. So just this file such unreached orders in what the for 1 week, but usually operators use 3 days before, 3 days in the past. But this version is 1 week in the past. Can you share Will be this? listed. Okay. So the one week version will takes more time than 3 days version because it have to trace a lot of orders from the staging DB. OK。じゃあ南條さんすみませんお渡ししてあげてください。これに送ればよいです。これでよいです。今メールでやってます？はいはい。これで、宛先いらない人はCC いらないですね。CC いらない。You can remove everything, everyone. Just keep me, Kaiser, Monish, and look. Yes. Just only two users. Yeah. 4人当てでいいですか？OK です。OK, this is just an Excel file. Yeah. Okay, thanks. Sorry. The purpose is you want to analyze the script? Analyze the script and try to come up the same thing in ODB as well. Sure, thanks. Yeah. 今開いた時点で何件か今ありましたね。抜けてるの。ありましたね。はい。今調子なんかおかしいことの抜けがまだやっぱり。そうですね。Yeah. So the 286。3時台のが入ってきてない。なるほど。もう1時間前ぐらいですね。Okay, so orders placed just about 1 hour didn't come to staging database. Yes, I got an update on that as well. So okay. There was a delay in messaging system. Okay. SRE team is on it. One order has stuck in queue, it seems. So there were more than 1,000+ orders which were stuck. So they have restarted the services, and it is consuming one by one. It has started. Okay. So a little bit it is taking time to reach the staging database. Okay. Today 75 EB orders were stuck. EB. EB also got affected. So I'm just sharing that email so that everyone will. Yes. Yeah. So I have already received it. Oh, you received that, right? I didn't check it in details. However, the messaging is not working well. So EB has something different, something wrong. Also. Yeah. あと、あれですか。なんか、説明したもので、なんか実際見たいとかありますか？明日用意しといてもらいたいなとか。こういうやつなんか。で、今日OEM のやつ、としか説明してないじゃないですか。実際取り込んでるところ見たいとかっていうのは大丈夫ですか？So, Amit and Kaiser Monish, do you want to see the process when OEM order sheet is imported? Or
と今まで説明したもので実際の動きみたいとか。Yeah, so currently we skipped some processes like importing actual order sheet sent by OEM companies. So do you want to check that process? What about you, Kizar? Can we go ahead that? Kizar and Monish? Oh, Kaiser and Monish. Yeah, why not? The more Sure, Okay. Raghu, then let's take it. Okay. じゃあ明日やってほしいとのことです。じゃあということですね。はいはい。 we have a spare day anyway, so. Yeah, we have. We have it, so no problem. Yeah, so yeah, we have one more day. Okay, then yeah, let me tomorrow again, and let's wind up the session today. Thank you, Raghu. Okay, thank you everyone. Amit, Manish, Kaiser, thank you every time for your much time every time. So 南條さんもありがとうございました。またはい明日またすみませんもう一回よろしくお願いします。はい。Okay, see you everyone. Bye bye for now, and yeah, see you tomorrow. Same time at the same time. See you too. Bye bye. Thank you. ありがとうございました。Bye. Thank you.